koborrangko parakatenggipa Veena Sangma. Da·o skanggipa koborni katta bichongrangko knachengna. Prime Minister Narendra Modi gong crore 7,200-ni dingtang dingtang namro silroatani project-rangko Telanganao a·bachengata. Meghalayani Chief Minister Conrad K Sangma, Ri Bhoi District-o synthetic artificial turf-ko tarina gita pangchakani ro·ongko songa. Shillong, Nongstoin, Nongpoh aro Jowaini Nehru Yuva Kendra, district-ni pilak block-rangon ia jani 9 tariko Nari Shakti Fitness Run-ko ong·atgen. Pu·nanina tarisamsogiparangko nipilaniko dakna gita Election Commission of India-oni dolsa manderang Guwahationa sokbaa. Da·o koborrangko talbate parakatna. Prime Minister Narendra Modi gong crore 7,200-ni dingtang dingtang namro silroatani project-rangna Telanganani Sangareddy-o pangchakani ro·ongko songenba a·songna on·kangaha. Ia project-rangara mongsonggipa sector-rang jekai road, rail, petroleum, aviation aro natural gas sector-rangni project-rang ong·a. Tom·anio Prime Minister-ni aganani gita ma·mong sorkari Telanganako namro silroatanio dakchakna gita dontongijan kam ka·enga aro uni Telanganaona re·angani dal·gnigipa sal ong·enga. Pa Modi mijalo Adilabad-o energy, climate aro infrastructure sector-rangna gong crore 56,000 mangni dingtang dingtang namro silroatani project-rangna pangchakani ro·ongrangko songenba a·songna on·kanggipako janape aganaha. Prime Minister-ni aganani gita ua a·dokrangko namro silroatanichi a·songko namro silroatanio bebera·a. Sorkarini kam ka·ani bewalko janapenba Prime Minister-ni aganani gita ma·mong sorkarin ua apsan chanchiani gisikchin Telangana a·dokna dangdike on·na kam ka·enga aro namro silroatani kamko a·bachengatanina ua songdonggiparangna namaskaniko on·aha. Meghalayani Chief Minister Conrad K Sangma, Sports Minister Shakliar Warjri baksa Ri Bhoi District-ni Umbudao synthetic artificial turf-ko tarina gita pangchakani ro·ongko songaha. Umbudao donggipa kal·suchakram biapko gong crore 10.93chi tarienga. Kal·suchakram biaprangko namdapatna sorkarini bimchipe kam ka·enganiko parakenba sorkari a·dok gimikon kal·suchakram biaprangko tarina on·kange kam ka·enga ine Chief Minister Conrad K Sangma ku·rachake aganaha. Infrastructure-ko namdapatroroatna gita sorkari da·o gong crore 700 baksana re·baenggipa financial year-na chamsogimin tangka paisarangchi project-rangko ka·enga. Ia bilsio uamang youth budget-na gong crore 2,800 propose ka·aha aro education, music, culture aro entrepreneurship sector-rango kamna tangka paisa jakkalgen. Me·chikrangni gisepo kal·susagipa ong·ani gisikko tangdoatna gita Shillong, Nongstoin aro Nongpohni Nehru Yuva Kendra aro Jowai Ministry of Youth Affairs and Sports, Government of India, district-rangni pilak block-rangon ia jani 9 tariko Nari Shakti Fitness Run-ko ong·atna tarisamso man·aha. Ia run-rangara International Women's Day-ko maniani gnigipa bak ong·a. Aro an·ching a·songko namro silroatanio an·seng baljokgipa aro be·en bimang mangrakgipa me·chikrangni kamko agantaiani ong·a. Ia kal·susaanian Indiani me·chikrangni bil aro dakna amani sakki ong·gen aro me·chikrangni gisepo be·enko ranta ka·ani, be·en bimang mangrakgipa ong·anichi me·chikrangko bil gnangatani, an·seng baljokani, ka·dongani aro me·chikrangni chu·gimik obostarangko namdapatani kattarangko gipatgen. Iarangna agreba me·chikrangni dal·rorona aro chu·sokna man·gipa samtangtangko ong·atgen. Ia fitness run-ni bakni gita district-ni block antioni sak 25 me·chikrang Nari Shakti Fitness Run-o adha kilometer-na bak ra·gen. Block-ni gadango Nari Fitness Run-rangko chu·sokbee ong·atna gita NYK, NSS, NCC, District Administration aro gipin dolrang baksa apsan bakrimenga. Bak ra·na sikgipa me·chikrang My Bharat portal-ni link mybharat.gov.in-o register ka·na man·gen. Katsusaani matchoto sagipa, gnigipa aro gittamgipa chegiparangna My Bharat kit-ko boksis on·gen. University of Science and Technology Meghalaya, USTM, Lok Sabhani gitcham Speaker aro Meghalayani gitcham Chief Minister PA Sangmani 8-gipa siani salko gisik ra·aha aro Role of PA Sangma for Progressive Meghalaya-ni bidingo snigipa Memorial Lecture-ko ong·atangaha. Tom·bagiparangna RS Musaharini aganani gita PA Sangmara salgro salaramni saksa mingsinggipa mande ong·a, chu·sokbegipa politician aro kamtangna on·kanggipa kakketgipa mande ong·a. Uni mingsa mongsongbatgipa chu·sokaniko man·gipade uni bi·sarangban namen skia man·giparang ong·a aro uamangni kosako cha·bake cha·ani gimin maming matnanganirangba dongja. Pa Musaharini aganani gita PA Sangma a·songni minggni dal·batsranggipa kamrangko ka·angna man·jaha. Party-ni ning·o politics Kal·ani a·selo ua President aro Prime Minister ong·angna man·jaha. Da·alo Meghalaya a·dokoara P A Sangma gita dakgipa dilgiparangni a·selsa mingsinggipa ong·enga ine ua agandapaha. Tom·bagiparangna USTM-ni Chancellor Mahbubul Hoque-ni aganani gita USTM Pa Sangmako bilongen mitelbea, maina 2008 bilsio Meghalaya Assembly-o USTM Act-ko tarimitingo ua bilongen mongsonggipa kamko ka·aha. P A Sangmaara niksamsoanirang gnanggipa mande ong·a, jean chadambe gisikko skia poraianichi dal·roroatna sikgipa ong·a. Uara pangnan dilgipa aro alnamgipa mande ong·a, aro USTM una on·kange kam ka·giparang ong·a. Dingtangmancha Meghalaya a·doko higher educational institution-ko kulina gita uni dakchakani aro ka·dongatanirangna ine ua aganangaha. Gital aro skanggipa changna pu·nenggiparangko an·tangtang pu·nani bilko jakkalchina ka·dongataniko dakna gita a·song gimikko Mera Pehla Vote Mera Desh Ke Liye minggipa awareness campaign-ko ong·atenggipani bakni gita National Institute of Electronics and Information Technology, NIELIT, skanggipa changna pu·nenggipa chatro chatrirangna uamangni campus-o ia program-ko ong·atangaha. Ia program-ko ong·atgipao institute-ni chatro chatrirang da·o re·baenggipa election-rango an·tangtang pu·nani bilko jakkalna gita ku·mechataniko dakaha. NIELIT Agartalani Program and Information Officer Prasanta Kumar Nath ku·mechataniko dakdilaha. Iana skang election-rang aro a·songtangna ka·saani gimin tarigipa minggni documentary video-rangko chatro chatrirangna mesokaha. Pa Nathni aganani gita ia program-ara chatro chatrirangko aro skanggipa changna pu·nenggiparangko pu·naniko dakeming election-o bak ra·china uamangko ka·dongataniko dakna gita miksonga. Assamo Lok Sabha pu·nanirang ong·na sienggipana skang pu·naniko ong·atna tarisamsogiparangko nipilaniko dakna gita Election Commission of India-ni dolsa manderang Guwahationa sokbaaha. Ua dol dingtang dingtang stakeholder-rang baksa dingtang dingtang tom·anirangko ong·atanggen. Guwahati-o official-ni koborrangko u·iatani gita ua dol Chief Electoral Officer aro State Police Nodal Officer baksa Guwahati-o tom·aniko ong·atgen. Uni ja·mano uamang a·dokni Chief Secretary Paban Kumar Barthakur-ko aro regulatory agency-rangni dal·batgipa dilgiparangko gronggen. Pilak District Commissioner-rang aro SP-rang baksa pu·nanina tarisamsoaniko nina gita Guwahati-o tom·aniko ong·atgen. Assamo gimik ge·14 Lok Sabha seat-rang donga. Municipal election-rangko April jao matchotatchina Supreme Court-ni ge·etaniko on·ahani gimin Nagaland-o me·chikrangna 33 percent reservation-ko doneming urban local bodies pu·nanirangko ong·atna gita tarisamsoanirangko a·bachengataha. Gital seokgipa State Election Commissioner T John Longkumer Nagaland-o municipal aro town council-rangko seokna gita general election-rangko ong·atna am·enggipana tarisamsogiparangni bidingo Sombaro aganaha. Pilak dam 39 municipal aro town council-rangna electoral roll-ko dingtangatgipani bidingoba Pa Longkumer u·iataha. Da·alni koborrang iarangsan, sakantikon ia koborrangko knatimsoanina mitela.